And then bekwayintoni ke ngoku? Hayi bo, bekwayintoni? Sitheni iimpahla zam? Ndigqibele kaloku usithi yonke into elapha yeyam. Sitheni iimpahla zam? Ewe, yonke into elapha yeyakho, ndikuphila ndisayifuni ze ezimpahleni zam ezithengwe ndim. Oh, kunokwenzeka uba nezo mpahla umisa ngazo ke ziimpahla zemali yam ezo. Impahla zemali yam. Fondini, ubungekho 3 years usetrongweni, ububanjiwe, libhantinti kaloku wena. So kulaa 3 years ucinga uba fani uba bendinxiba la maratharatha ondithengele wona 3 years back? Hayibo, kuyathengwa, ziyatshintshwa iimpahla. Ndineempahla and bendizithenge ngemali yam. Ziphi iimpahla zam? Hlala kum okanye uzazi uba hlala phi iimpahla zakho? Hayi, attitude sana. Hayi. Iphi laptop? Okanye uyithengisile? Nantsi. Yaziphi? Andiso, Mamela ntoni? Come on, yintoni efondini? Yintoni ngantoni? Fondini, andisakufuni, iphelile. Ethi khama, ndicela umamele, ma. Ndicela Yeka, umamele. Ndizamamela, ndiyekile, ingandibambanga. Enkosi. Mamela mfethu, after ibuye mfethu besisihla sisenyusana na like ubomi khange kube easy kuze sibe lapha kule ndawo. Like ngoku udecide uyichitha yonke into entle mfethu ebesenza. Ukuwa kuvuka kuba ndingalali ebusuku. Sitya imali yegazi, imali yobugintsa. Hayi, ndimove on mna, ndiphila ubomi obuklini ngoku, not obuya bakho bomdaka obundiphilisa bona. Eli hlobo mfethu ndishisa ngekaka yentwana. Polisa, not ikaka yentwana. Ithi ushiywa lipolisa, umntu osebenzayo, ongabambi iinkunzi, ongabambi iziheist. Mfethu. Sundibamba, Lloyd. Ndicela mfethu, ndiyancanywa tsho. Ke ngoku sithini ke? Into ezokufika ithini ke le? Ayenzi mohluko, sundicenga nondicenga because andizuyivuma loo offer yakho. Yintoni mfethu le uyenzayo? Come on man, khabe kuba childish mfethu. Andikufuni, Lloyd. Ubomi buqhubekile. Kuphelile. Accepta, suba obsessed. Nkosi. Tshise nezaa foto. Hey, ikasi likasi. Hey, ikasi likasi. Hey, ikasi likasi. Nokuphuma phekasi kodwa ikasi likasi. Hey, ikasi likasi. Hey, ikasi likasi. Hey, ikasi likasi. Nokuphuma phekasi kodwa ikasi likasi. Hey, chitawuni likasi. Hey, ivipi likasi. Sure. Ayosaba magwala. Lwatha. Batshayisana. Ningobani namadoda? I hope grand asizange sobuza mbili apha. Mamele. Size besityalile mos kodwa sifuna uvuna. Sifuna laa nto ikhathi ka-JJ. Ekusejongani apha majita. UJJ wayekhona ndifahlaka phaa kulaa mnqondo la heist. Yena wakhetha ntoni? Wakhetha ulunda wabaleka. Then iciba imali inzanyaphi mna? Ekse ugcwele into basi kangako phaa kule crown. Ejonga, ndithi kuwe. UJJ Jonga. ndizayithatha phi imali kodwa ndabantu? Yes, ye Lwatha. Jonga Lwatha, mamela apha ndikuxelele. Wafahlaka ne, yazi yandicaphisa yantshintsha kanjani lo mjita. Wafahlaka yena. No. Siqhamke apha Jonga, sigcwele Sbu, wena utheni Sbu, ngathi ngoku. Jonga. Ye mzoni Yeah, nezibatha. kuclever. Asange kuxelela okanye. Asange sokucebisa uba thini xa sifuna ikhathi xa wena imali. Sinike imali ka-JJ. Xelela umnqunda lo JJ uba makaza ngoku akazozimela njengandoda. Futsek, because ndafahlakwa apha mna. Yeqa lo mntu. Mna bendikucebisa Yeqa. mkhulu kwendisasutu nje. Yho siyathetha Wena uyeqa unokhe wena. unike iqala. Mamele. Yes, Lwatha. Yes, Lwatha. Engqilikithini ingathi andingcolanga ukuthi nditshayisana nabani. Futsek out. Hayi! Ye, mamcela kubani loo nto leyo? Hey man, fuck off. Yawuthile! Nokunye! Nonkolo somnyama. Oyithanda. Kolo. Ye mntakwethu. Yabona bafana bam, andiyityi impunzi ezingelwe ngenjenobhuti. Ke nizawuzaba ninuka nje. Hayi, nesicakazisile Fatima. Hayi mana nihlambanga kuthiwa kungena nini abakwanuka. Usibasele kwangensabayeni zeFadere. Okay, nihambe njani? Siyile kuLloyd. Siyile pha kuLloyd. Samjayisa uLloyd phezu kolayini. Kha uLloyd uthi uzishaya ngawe. Ushaya ngam ubuqu. Yathithisa mani mfethu lo wale Ndithe kuni fikani nithathe imali, uLloyd aninike imali nize nayo. Anizanga namali nini? Nithi uLloyd ufuna mna. Kanti umsebenzi wenu yintoni? uLloyd uLloyd uthi uyasokolisa, uzothatha Fadere. nguwe imali. Usityalile thina pha. Saphuma Mamela, pha. uyazi uLloyd. Abengamdudanga. Akayiphiki imali. Fatima, akaphiki uthi maqhamke wena. Okay. Uyazi la mfana ngesikhathi sisenza laa nto yavela ezindabeni laa nto imali engaka laa ntwana yayithatha yoyifihla ndashiyeka ndingenanto bendiyimbaco nje. Uyabo? Ngoku ke Into ngoku enimamela suthetha ndithetha into efuneka yenzekile Ngoku ngoku Fatima. nindibambela laa nkazana yakhe yayaba uyayithanda laa nkazana ubakhe nabamba laa nkazana naza naye apha iindlebe zawuthi aze nalaa mali Laa nondindwa wakhe. nanku. Nyanisile. Kanibona. Yena so, Kunguye. anibona. Basinobamba yena ntwana. Hambani fusek, hambani fusek. Sasanayi, sasanayi. Zona Fadere. Hlambe. 8. Ya, Sir. nakanjani mani? Sawuhlamba xa sibuye emva kwakhe, xa sibuye naye. Yonke into Fatima mani. Hayi, correct. Ha. Jonga le ndlu baby because apha andinokwazi ukuhlala apha. Ah, mna wam uzakhawuleza uyiqhele msibana wam. Andifuni No, ndizawukhawuleza mna lezinto ibe rayithi sibana wam. Fondini ndiphangela eburhulumenteni. Kuzoba rayithi kaloku. Jonga le ndlu. Eyi tata, ezonke. Nina Efondini ndize kuproperty kaLloyd. And uyayazi nawe into akuhlali Lloyd nje apha. KaLloyd kodwa into zakhe zihlala apha. Hayi gam. Hey! Nam mani umntana lona. Nolo Cherry yakho Mame, lo. Hey, suka. Cela cherry yakho. Yes, tsak wena. Zaba Tsak. wena. Nalo mntana ngapha wena. Hey, zaba wena. nondindwa. Awukakazi. Zaba wena. Ah, cala Fatima, tsak. Zaba. Zaba. Tsak. Siyaphi bhuti? Yes, tsak. Yeke le ntwana man. Cala amasimba, sikhamba. Yeke le ntwana. Tsak. Ndizilale. Yo, mhlobo wam. Le mali wena. Le mali. Tsak. Unuka isibindi. Ujonge lapha etreyini. Tsak. Kancede uanduthathiwe ngoku. Hayibo sekutheni uzawuthi gqise umbonzeleke ungena nje umnqondo wakho uchuba kwakho apha. Maybrul, kufika iiponi eziyi-2 zathatha uAndy and zithi yiproperty yakho uAndy. Please ndiyakucela Maybrul. Then mna ndingenaphi mna kuloo masimo. Ndiyakucela andinayo i-50K yomkhulula mna. Eziponi zikhala ngemali owayithathayo. Mebrul, andithi laa mntana undilahlile wakhetha wena. So mna ndingenaphi kuloo masimo. Bra, Fondini, ndiyacela. Hamba ngoprotect imedi yakho. Imedi yakho mos anditsho undityele mos. Bekumandi apho undityela apha. Bra, ndinida uncedo lwakho ngoku. Bra, ndicela undenzele ifavour. Sizomluza lo mntana soyi-2. Bra, ndiyacela bra. Mamela, mamela, Ndiyacela mamela, bra yam, mamela. ndiyacela bra yam. Akho mntu ndizawumluza mna apha, yabo? Because yimedi yakho. Ukutshuze wena mos. Cela undiphumele. But zizinto zakho zonke ezi. Mebrul, ndithi kuwe ndicela undiphumele. Fuck off. J J J J madoda. Hamba. Ye, tsak. Hamba wena. Hamba gqoka tsak. Cela amasimba apha wena. Tsak. Hamba. Ki. Cela kakubi apha wena. Ya Fatima. Nalo igqoka kaze. Hayi bo. JJ, Ya, nguwe lo undithengela abantu. mamela ke ntombi. Njengoba ulapha nje ndinento yam ephaa. Laa mfana ujola naye. Uba? Ngoku if ndifumene wena, ndiyayazi uba into yam uzayizisa. ULloyd. Hayi bo, kunini ndahlukana noLloyd? Uyayazi intlanzi. Intlanzi uba kwafaka umsungululo waphosa phaa elwandle, iifish izibaleka. ULloyd xa ndibambe wena uzawuziswa kwam kum. Jeje, andiyofishi mna. Andiyofishi mna. Uzaba yimsungululo. Ndizothini apha JJ? Ndifuna ubamba, andizukwenza nto. Akho akuzufa mntu, awuzuthini. Ndiza kuthatha lo ugcine, then uLloyd uzazofuna wena ephethe into zam. Ndohlukene naye ucalula kunexesha lam. ULloyd ebeyintwana yam. Besitshayisana kanje, ndiyamazi uyakuthanda. ULloyd uzawuza xa ndibambe wena. Mna mandifele amatyela kaLloyd ke ngoku. Mamela, akufi mntu, awuzufa wena. Andinayo nekhondom, kodwa uzayenziwa. Kuthe ndilapha ke? Ndiza kugcina uLloyd azise into zam, ndogqiba ndikukhulule. Kutheni ungayixoxi noLloyd? Hayi ngithi ungayenzi ungayazi aso ngene kasi lam khala udinga idoda ngene kasi lam dlala gida indoda awu leli kasi lam Yabo malume ngobani ngokwakho? Hayi. Malume uyalumana mtsha. Malume bafuna ntoni abantu apha? I-long time emtshana ndagqibela ungandifuni ondifuna mani usothina. Malume ngobani aba? Mtshana. Hey, lo mntu mtshana ukhulile. Wena ufuna ntoni apha? Malume. Mnyazana.